الأصل أن المسلم يكون كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى، سمحا إذا اقتضى. يعني دائما المسلم لا يشدد على الآخرين، لا يشدد على نفسه، لا يشدد على أولاده. ليس معنى هذا أنه لا، يعني، ينكر المنكر. نعم. Мусурман гьар чкада, гьар вахтунда маса гудайла, къачудайла, хизандихъ галаз, аялрихъ галаз, яни ихьтин викъи, яни шиддатлу хьана жезвач, ачух, рагьатди хьана кӀанзава. نعم، يعني بعض الناس، يعني، ينتقد عليك أشياء، يعني، ما تنتقد. يقول: لماذا تلبس هذا جاكيت مثلا؟ لماذا تلبس هذا طاقية لون أبيض؟ يعني، لماذا تمشي في الطريق؟ طيب، يعني، كثرة الانتقادات هذه مشكلة. Яни бязи инсанри гьар са шейиникай гилкӀизвайди. Мисал, аялрикай ва яки юлдашдин, гьар са шейиникай. Ам вучиз алукӀна, ам вучиз лацу, месела, жигет, ада пенжек, им вучиз алукӀна, лацу, вучиз ина икӀ физва, икӀ физва, гьакӀан гилкӀи, гьакӀан суалар. من حسن إسلام المرء، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، ترك ما لا يعنيه. Пайгъамбарди лугьузва хьи, عليه الصلاة والسلام, мусурмандин, исламдин, яни адаз гвай имандин гуьзелвиликай я вичиз талукь тушир гьар са шей терг авун. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن كثرة السؤال. Ва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, къадагъа авунвайди я пара суалар гун. ويقول الإمام أحمد رحمه الله: التغافل نصف الحياة. التغافل يعني في أشياء ليس لك دخل أن تتكلم فيها وتسأل عنها. نصف الإيش؟ نصف الحياة. يعني إذا أردت أن تعيش سعيدا، هذا نصف السعادة عندك، تتغافل. Лугьузва хьи имам Агьмада, رحمه الله, гьаятдин са пай, яни такур кьасар авун. Яни и ваз бахтлу, рикӀ шад уьмуьр хьана кӀанзаватӀа, яни ахьтин шейэр ава хьи ваз талукь туш. Ахьтин шейэр ава хьи, яни гьиззат лагьана кӀанзавач. Ва я хьи гьар са шейиникай галкӀана жезвач. Вун лап чӀехи месэлайрикай гьам баян гана, гьам лагь. Яни ваз рикӀ шад хьана кӀанзаватӀа, такур кьасар ая, фикир гумир.